M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni inu abale okondeka nonse kulikonse kumene muli kuno kuti tilankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 2 May. Pa 2 May mu mpingo mwathu timakumbukiranso woyera wotchedwa Athanasius. Iye kwakuna ali ku Eguputo kapena ku Egypt. Ndipo iyeyo anali episkopi komanso mphunzitsi wamkulu wa mu mpingo. Timamulemekeza lero ndipo iye anigwira chinthu chachikulu choti timvetsese umunthu wa Ambuye Yesu. Lero pamene tikumana pano pa tilankhuleni Ambuye, mawu athu oyamba akuchoka m'buku la Ntchito za Atumwi chapter 11 verses 19 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Isaiah Peter kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga olembedwa ndi Yohane mutu wa 10 kuchokera verse 22 kulekeza 36. Tiyeni tsopano abale okondeka timve uthenga wabwino. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga woyera amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Silvester Kansimbi, achipani cha nsembe a Spiritans kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Anayamba kulankhulanso ndi Agiriki nkumawalalikira mthenga wabwino onena za Ambuye Yesu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito mutu 11 kuyambira ndime ya 19 kulekezera 26. Okhulupirira Khristu aja amene anali atabalalikana chifukwa cha mazunzo omwe adabuka pa nkhani ija ya Stefano, adafika mpaka ku Finisia, ku Kipro ndiponso ku Antiokeya. Sankalalikira mawu kwa munthu wina aliyense, koma kwa Ayuda okha. Koma pakati pawo panali ena ochokera ku Kipro ndiponso ku Kirene. Amenewa adafika ku Antiokeya nayamba kulankhulanso ndi Agiriki nkumawalalikira mthenga wabwino onena za Ambuye Yesu. Ambuye ankawalimbikitsa mwakuti anthu ambiri adakhulupirira natembenukira kwa Ambuye. Mpingo wa ku Yerusalemu utamva zimene zidachitikanzo udatuma Barnabasi ku Antiokeako. Pamene iye adafika kumeneko nkuona mmene Mulungu anawadalitsira, adakondwa nalimbikitsa onsewo kuti atsimikize mtima kukhala okhulupirika kwa Ambuye. Barnabasiyo anali munthu olungama, odzazidwa ndi Mzimu Woyera mchikhulupiriro. Choncho anthu ambirimbiri adakopeka nadzipereka kwa Ambuye. Pamenepo Barnabasi adapita ku Tariso kukafuna Saulo. Atampeza anabwera naye ku Antiokeya. Iwo adakhala pamodzi mu mpingo umenewo mchaka
chathunthu. Naphunzitsa anthu ambirimbiri. Ndi ku Antiokeya kumene ophunzira adayamba kutchedwa Akhristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Tikuwerenga Yohane mutu wa 10 maverses kuyambira 22 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo ku Yerusalemu kunali chikondwerero chokumbukira kuperekedwanso kwa nyumba ya Mulungu. Inali nyengo yozizira. Yesu angongodziyendera nyumba ya Mulungu mkhonde lotchedwa khonde la Solomoni. Anthu anamzinga namufunsa kuti, kodi udzaleka liti kutikayikitsa? Ngati ndiwe mpulumutsi watonsezo uja, tiuze momveka. Yesu anati, ndinakuwuzani kale, koma simukhulupirira. Ntchito zimene ndimachita m'dzina la Atate anga ndizo zimandichitira umboni. Koma inu simukhulupirira konse, chifukwa simuli amgulu la nkhosa zanga. Nkhosa zanga zimamva mawu anga. Ine ndimazidziwa, ndipo zimanditsatira. Ndimazipatsa moyo wosatha, ndipo sizidzatayika konse. Palibe munthu wadzazilanda m'manja mwanga. Atate anga amene anandipatsa nkhosazo amapambana onse, ndipo palibe amene angathe kuzilanda m'manja mwawo. Ine ndi Atate ndife amodzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, tili mnyengo ino ya Pasaka. Nyengo imene mpingo wonse dziko lonse lapansi likunyadira kuti Ambuye Yesu adapambana imfa. Ophedwa pa mtanda waja adauka kwa akufa. Amene ali wozunzidwa ndi amakhala opambana. The poor are the ones who are the sacrament of God. Ambuye Yesu amene anali ngati wopanda mphamvu, anafa imfa yowawa kwambiri, anauka kwa akufa. Lero tikumva uthenga wabwino. Ambuye Yesu akunena kuti ine ndi Atate ndi amodzi. Ambuye Yesu anabwera kudzatululira nkhope ya Mulungu. Izi zimavuta kumvetsa kwa anthu ambiri kuti amene amaona Ambuye Yesu amaona Mulungu. Nzovuta kumvetsa kwa anthu ena amipingo ina. Koma moyo wa Ambuye Yesu, imfa yawo, kuuka kwawo kutiphunzitsa ife kunena kuti Ambuye Yesu ndi Mulungu. Kwa amene anali ndi mwayi woona Ambuye Yesu, kwa iwo samadusa kupita patsogolo kuti aone kuti kumbuyo kwa Ambuye Yesu kuli ndani, Ambuye Yesu ndi ndani. Zimathera pongowaona Ambuye Yesu. N'chifukwa chake lero anthu akuwafunsa Ambuye Yesu, awazinga Ambuye Yesu, kodi iwe udzasiya liti kutikayikitsa? Utiuza zenizeni. Ndiwe mpulumutsi wolonzidwa uja sakumvetsa ayi. Masiku anonso anthu samvetsa. Timamva mawu a Ambuye Yesu pa misa iliyonse, tsiku lililonse. Timalandira Ambuye Yesu mu Ukaristiya. Amafika m'manja mwathu, ntiwalandira. Tulandira Mulungu, tulandira mwini moyo. Tikawanyamula Ambuye Yesu m'manja mwathu, sinukhulupirira ndanga timazindikira kuti Mulungu watsika ali pakati pathu. Mulungu ali m'manja mwanga, Mulungu ndimulandira, Mulungu asanduka ine, ndipo ine ndisanduka Mulungu. Ambuye Yesu akutiphunzitsa lero kuti ine ndi Atate ndi amodzi. Ine ndi Atate timachita zinthu mogwirizana. Kodi timakhulupirira zimenezi? Funso la chikhulupiriro ndiye funso lopambana kwambiri. Kukhulupirira zimene timawerenga, kukhulupirira mawu amene timawerenga, kukhulupirira Ambuye timawalandira. Tikakhulupirira Mulungu, maonekedwe athu a dziko amasintha. Ngakhale mavuto
amakhala opepuka kwa ife. Amanena kuti munthu amene amakhulupirira Mulungu mtanda olemera uja sulemera. Munthu amene amakhulupirira Mulungu zovuta zimene tikumana nazo pa dziko lapansi timaziona ndiso lina. Izo chokera pa chikhulupiriro chonena kuti Ambuye Yesu anabwera pano pansi kudzatiululira nkhope ya Mulungu ndipo akutiuza mawu athu alero atafunsidwa tiuze mwachuchuchu. Akunena mosaopa, nakuwuzani kale koma kuti simukhulupirira. Ndi ambiri sitikhulupirira, ndi ambiri sakhulupirira. Timapemphera nawo mawu wonse kumisa, nthawi zonse kumapemphera, koma ndife anthu okayika, ndife anthu opanda chikhulupiriro. Chikhulupiriro chimayesedwa tikakumana ndi zoopsa, ndi mavuto. Mwana moti tipemphere, munthu opemphera kwambiri akumana ndi mavuto, mwana moti apemphere kwambiri, apemphere zolimba, timaona kuti ndiye amathamangira kupita kwa asing'anga, kupita kwa anthu ena, kupita kwa aneneri ena, kupita ku mapente. Mufuna chiyani? Ambuye malandira tsiku ndi tsiku ngosakwanira. Sangakhale dokotala wanu, sangakhale sing'anga wanu. Ambuye sakutipempha kuti tiwakhulupirire. Tikakhulupirira iwowo basi ndi kuti ndife nkhosa zawo zimene iwo azitidyetsa, azitisamala, azitipititsa ku msipu weniweni woti ife tinenepe tikhale anthu amene tikumtsatira Ambuye Yesu, tiwamvetsa kuti iwowo ndiye amene anabwera pansi pano kudzatipulumutsa ndi kutipatsa moyo watsopano. Ine ndi Ambuye Yesu, ine ndi Mulungu ndi amodzi. Ndikukhulupirira zimenezi ngati ambiri m'Baibulo. Mose Marita tentinene kuti tikukhulupirira kuti ndi mpulumutsi lonse uja mwana wa Mulungu wa moyo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.